Mili Rongpipi achor Jivan Timung abang kave aphi anut kaprek pangthekthekthe apinso along chokadunjuipo alam ke keklang. Longri arlo sarmar sarpimar kangbo kachokadrap lake lam kimi kalilo. Isi avur kethur asonsi mandet. Kabisar kangsai atum tong ke-un ma, mate masapso ta katherak pu chinine pin pen kacheplang atum tong ke-un ma pu chingbai thurong asonsi theklong. Nangli komat aphanlo kechokche kejongpo, apinso aphan ma mate arloso aphan ma? Halapu aserjang mate asomar atum api apo kechokche thangta kachini ajakong ave, api apo aphan kachiri kachiru manghu prongprang asonsi man. Lapuson alam ke inut pen banghini, banghini pen bangkethom, lapusonsi aphi ong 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 asonsi theklong. Kopi apotlo pu charju meme. Karbi akhei atum tangka maha kave keduk akhim kethur ajoine tong lapuson atomon langno nangkejap ma puta charju meme. Lasonsi Dongmukak Police Station keparlo Biloghat Kangbura Timung arong amekar Jivan Timung achor Mili Rongpipi kedamtang Diwali aroi achor Dimapur kangdat kedam aphi aserjang aphanta che-o tekangsi akaprek pangthekthekthe apinso along chokadun inghujui amat donrap aphan pamanghu kangprong pusi achor Jivan Timung lamrihing pen birta nangpale. Lo. Mili hem asor abang ke mani wrong number chingki amat he. Ke hem pen dam-ikjui ta ho, amatsi ke menmen ma ke neli ta ke damtong thekthek ta la jo si nanglitum nangri pitha pa jalo mane komat apinso along ne koson ne. Dunjuilo ne ke nata longledet la jo alam ke. Oh, ne nangli hem asor abang amen abang ke pu-ik non di? Mili Rongpipi pu. Mili Rongpipi. Oh, nanglitum chepachor aningkan do-ik-olo ma? 2020 pen lo chepachor, so inut lo, arloso so. Oh. Amen ta Evelyn Timungpi. Oh. Nangtum methang, nangli methang ahem sarpi sarbura atum pen dorapet ja ma mane hemprek tong lapuson si do? Hemprek arlo. Laso pen alang alam karju masi hemprek dak. Aso pen masi he. Sarpi sarbura dobom pu he, ahut pen masi hemprek dak. Nelitum belek si hemprek do. Oh. Hempi ke sarbura atum, la neli bong atum si pathirlo he. Oh. Mane non abang ke nangli Nagaland si do pu konat abang Nagaland ta dang do-ik-o apot jo, kodak abang ne. Pini Mokokchung area si dolo. Oh, Mokokchung area si do la, pini ho, ton ho. Mariani Assam he. Oh. Lapen Assam lo. Oh. Hello Mariani pen ke. Ante la nangli hem asor nangli bang ave si, bang along kat-ikdunjui pu alam abang ko-an bang arni keding-iklo ne, ini abang alam abang ke? Arni mane ding-o-e la, aphrang ta dolo he aphrang ke, aphrang abang pen bang ke neli hadak ong hem damlo, hasut pen bang ong sar atum nangthanlo nangbumlo, oh, chok pu bom, pu alam lo he ya. Oh, mane bata hini anlo he, mane nangli hem asor hem pen kekat. Neliphan bata hini lo nangpatherak he. Oh. Pen he. Aphrang bata isi lo hasut bang ke neli ta to. Monit ke arnisi kechokche doji pu alam lo neli bang ta ya. Mane ke ong sar bang, pini lo bang tha me hai. Pulo damlo ke sur pen bang ke nelitum. Pini lo chingki longlo chethan longlo ke neli ta than tekanglo. Lason kali wrong number chingki ton chetha ajat pu neli than kanglo he. Ako neli kesung ke nening ta dokde, nening ta ingsamse pu neli thanlo he. Tame neli lam ajoi, patoite pen, non ta neli pu kevang loge loge, neli phi loge loge si nangchomatha teng-ai lo jo. Oh. Amatsi ke nanglitum anta nangbirta nangkok lo. Lalo tema. Si nanglitum ta un-an ke nangbor-i pitha pa jalo neli bang ke un pulo tangte. Non neli thom pen angbong si hem pachevangjui te, wajar abang neli ke. Ako ajir keding an pute neli ta, neli ning sambang komsom po, pu alam lo chiklo jon jon ni an lo tangte he. Ante nangli non kipuji pu abang ke koson jalo ante non la nangli hem asor aphan hem chevang thunoi pu aja so nangli kachiningriji ma? Mane neli abang ke chiningri abang ke lapulo ho. Alang jongsi neli kipu alam ateng non neli nithom pen angbong jongsi non ansi neli pen he. Jongsi alang jongsi chevangjui pute neli receive po. Jongsi kevang si kevangvelo, mo chiklo jonjon ni hopta si ni pen aphi an kevang pu abang neli ke-receive abang ke cheturok pu sitame ke-receive cheturok tame neli ke neli kaita neli ning samselo la-anlo pulo tangte neli ke iri ta iri rilo la-an ke. Sitame la non angbong si vang nangpo neli, non ini thom angbong vang nangpo lason ajat abang neli abang. Neli ning ke neli ning dokpik, ne piso tangdetlo mati neli ta. Kalang iklo, kalang iklo. Neli ning dokpik, neli ning chingsampiklo lahenlo. Ne kailo pu abang si neli ke mathalo. Si alang ason aso matha pipedet nangji apotlo neliphan ta. La-an nangvi tekang kedet nangji kong-er aphan neli chijinso-pik kong-er bipik an la. No, ko-an abang arta do-ik ne ne ke? Ningkan kethom ta le-ik la. Oh, arloso oso di. Arloso oso. Oh. Ka chingkimepik pulo si chalo. Ini nanglitum penang song angbong pini, hiri lam kachetonte pen pini kachebohong kachechok kachetheng lason ke ave bo. Ave, ave, echet ta, echet tonte pu ave, neli thengmat pu ave, chokmat pu ave. Arnam tame ne pibisar na. La-an neli ke. Nangli hem asor. Neli kam masi paklemkle la-an. Nangli hem asor, nangli long pen, dak hem pen ave tanglo pu ko-an bak arni kedi-iklo mane tumi ma pini ma tumi dik ma ni ko-an bak dolo ne. Kali Puja akhun dolo. Kali Puja akhun dolo, he, Rongphi hem asor phone nangkurilo he. Jupli niphli an bak dopo. Oh, la-an bak dopo, nithom niphli bak si dolang ha. Oh, oh. Kali Puja ke helo-e lang mati ha. Laso along ke, yo, hem pen avedetlo, vangve ho, Tarabasa, pulo ne, Phuloni, pulo ne, Phuloni si dotang ho. Pulo ke, neli ta dak man menmen, ma ke neli ta non het si vanglang mati ha. Oh. Ke neli ta menmen ke damtong un-edetlo. Kalang iklo. Kalang ke. Ante nangli pen chethan-ikbom la wrong number kechingki pu. Kene nangli wrong number kechingki pu labangso nangli kachechinidun ateng pen, ini ke kopi asangho ne lapen konat asor ini nangli chechinidun do ma? Alam abang ke neliphan nangthan he neli abang ave philote chingki joijoi jan minak mati. Amat neli ta nep thekthedet. Alam abang ke nep thekthedetlo lasi nanglitum aphansi lasi nang sonjailo lasi nang nep pitha pu alamlo, alam abang ke te hala apinso aphan ta he. Apinso aphan ta nepvek nangpo. Ako neliphan nangpachetong tha pu jalo neliphan abang ke, neli abang ke. Te non ke la nangli hem asor chevangthulo pulote pini penap chevangthulo pute. Oh, nangli jongsi hem chevanglo pulote labang neli receive po. Jongsi vangve ni putangte mo hopta isi hini pen aphi an kevang abang neli ke receive selo. Oh. Lason ajatlo neli abang matha ke. Te non ke nangli, hiri nelitum la media atum aphan choningri chotji ma, mate kaprek kaprek kachoningri pon ta ning hang do. Kalite neli ke police aphan ta neli chu pini la he, inform po alo police atum aphan ta he. Si aphrangsi nanglitum aphansi nangbirta ronglo jo. Jongsi nanglitum jongsi nangklem pipo pulo tangte pini po he. Ako jongsi kali pute police aphan ta information pidetpo pu jalo neli abang he. La-anlo. Missing information pidetpo. An minak mati ya. An ne penanso, ko-an ne bucherap, kong-er inut an kelong tangdet pen aphi si lapuson nangchomatha pi ke neli ke, neli ning oipik an. Oi-ik, oi-ikji tema, alam ahoklo labang ke. Theklok ke, ok ta chodeji an bang lo. Tangte alamthe atipi abang ke non nangli men abang ke Jibon Timung pu yong de di ho. Jibon Timung. Anke nangli hem asor amen abang ke Mili Rongpipi. Oh, anukan lason amek do-ak ho, kove kili ma klothu lata neli si keroi damlo dak Domka hospital he. Oh. Anukan lason amek do-ak ho, arloso ta. Oh. Abang biherji apran achive. Oh, te non nangli kachiningri thu abang ke hem chevang-iknon, osomar aphan chematha ra hem chevang-iknon. Oh, pen chevangthulo te nangli abang ke ning samjin pen receive po mate dengponpo pu jalo he nangli abang. Oh, labang le non nini, non si nini angbong jongsi alang hem chevangpo pulo tangte labang receive ponpo, jongsi hopta isi hini pen jongsi kevangve pute labang neli ke receive thekthelo. Ako te labang ke, la-an abang ke neli ke akesung ta pithupo, la-an abang pute kevangvelo pulo tangte. Oh, full address nangli than-ikji ma ho, nanglitum arong akorui thuji ma? Full address nangli chethan thuji ma?